Kembali lagi di channel aku. Di video kali ini kita bakal bikin Indonesian squishy tag. Nah, di sini kita udah nyiapin squishy-nya. Nah, ini dia. Dan udah nyiapin tagnya juga. Udah nyiapin pertanyaannya. Nah, di sini ada pertanyaan. Ini ada 22 Pertanyaan. So, let's get started. Jadi yang pertama adalah squishy yang teringat. squishy yang teringat kita punya Ini. Emoticon melon. ini blush band, Iya, blush band. mini blush band. Yang ini yang kayak gini. Dan aku juga punya yang medium blush band. Ya. Next. Sorry guys. Next adalah Squishy terbaru. squishy terbaru. Kita punya ini Millie the Whale, tapi ini bukan eye bloom ya. Tuh Ini nggak terlalu slow. nggak ada merek. So ya. Next. Bentuk squishy yang tidak disukai. Untuk squishy yang tidak disukai ini sebenarnya cute. Tapi aku nggak suka bentuknya. Ini dia. Ew banget gitu, kayak aku tuh dipaksa sama papa aku udah beli yang itu aja daripada mahal-mahal. Oh my god, itu tuh harganya cuma 5.000 gitu kan. Nah, Ew banget. Next, squishy termurah. Squishy termurah di sini ada Ini yang keempat ya. ini. Itu tuh murah banget, cuma 5.000 harganya. Setelah ada satu lagi tapi Ya. dan satunya lagi udah hilang. So next adalah Favorit kawaii youtubers. kalau dia kita berdua kita sukanya eye color 300 sama Cantika kalau dari Indonesia kita suka Cantika Putri dan Karina Devi. So next, warna squishy kesukaan. warna squishy kesukaan kita ada ini, karena itu kayak Cute banget gitu. kayak warna-warni. Aku tuh suka banget warna pink sama ungu, jadi aku pilih. Oh ya. Next, Squishy yang ngesel dibeli. ini lagi karena Ya, itu baru satu hari dimainin dan langsung copot begini, dan ini kita kasih super tip. Karena aku nggak mau Next udah next. squishy yang beli pakai uang sendiri. Ini Jumbo Panda Ban. Ini pakai uang aku sendiri cuma 500.000. 15. Ini lumayan slow. Next, Squishy terbesar. squishy terbesar ada ini. Rilakkuma with donut. Aku nggak tahu namanya apa. Pokoknya Rilakkuma aja. Dan aku punya yang coklat. Dan di belakangnya itu kayak gini. Kayak ada jahitan gitu ya. Next, Squishy terkecil aku adalah ini ya itu. blush band lagi. Dashboard. Ini sebenarnya sama. Banyak tahu, ada Ini satu lagi. Dan ini. Sama ada satu lagi. Cari aja ada. Udah ini aja. Pokoknya putih. Udah ini aja. Ini. So ini ada blush band. Ada apa nih? Itu tuh emoticon melon. Terus ini ada cupcake. Mini cupcake. Next, Squishy pertama. squishy pertama kita ada ini. Enggak. Oh ini. Iya itu. Oh my god, nyangkut. Nih, ini lagi. Itu squishy pertama aku banget.
Squishy terslow. Squishy terslow ada ini. Ya, itu slow banget, super duper slow. Ini plain ban atau butter ban. Wanginya tuh kayak butter. Iya, kayak butter gitu ya. Ini super slow. Oh my god. So next, Squishy terkeras. squishy terkeras ada Itu tuh, shoes. oh iya, Itu lebih. nih ada ini Hello Kitty shoes. Aku nggak tahu namanya. Jadi kita nggak tahu. Next, Jadi squishy hewan. squishy hewan ada ini Millie lagi dan ini ayam. Oh. So next, Squishy buah. squishy buah kita ada dua, yaitu this Replica Orange sama Blimbing. Ini blimbingnya tuh agak slow. Udah keluarin aja kali dari sini. Squishy yang jarang di squish. Jarang banget. Itu sih ya itu jarang banget. Ini mini cupcakes. Ya, cupcake. Next, Squishy yang sering di squish. squishy yang sering di squish menurut aku ya. Menurut aku yang bread itu lah. Yang bread menurut aku. Yang kandaban sama yang Bread. bread. Ini Aku tuh sih- ada magnetnya di belakangnya, jadi bisa ditempel di Kulkas. Squishy yang sering dibawa keluar. Yang sering dibawa keluar itu adalah blush. Sorry guys. Gak ada apa aku tadi. Soalnya kita bikinnya tuh ngumpet-ngumpet gitu. Ini squishy yang sering dibawa adalah medium blush ban. Yang mukanya tuh kayak gini. Yang mulutnya gede banget gitu lah. Ini mulutnya super gede. Next, Toko favorit squishy. toko favorit squishy kita ada dua, yaitu Kawaii Squishy Squishy dan IND dan Squishy Shop IND. Next adalah Squishy termahal. Squishy termahal ada ini Lilaku Mawit itu. Ini tuh 96.400. Ya. Ini nggak mahal banget. Mahal sih. Next, Squishy homemade. squishy homemade kita ada 3, yaitu nih cookies. Itu buatan punya dia. aku. Dan ini cake slice yang super gak jelas. Dan ini ada duck. The ducking. The ducking. Ini nggak slow tiga-tiganya, tapi ini cute banget ya. It's so cute. Next, Terus squishy merah putih. yang hampir mirip sama merah putih sih kalau menurut kita ya. Ya menurut Yang kita. ini. Ya. Karena itu kan pink tuh sama dengan merah. Terus ini ada Iya. putihnya. Ini jangan dianggap ya yang seperti ini. Tapi kita nggak ada lagi. Ini hampir sih. Blush ban juga sih hampir. Udah. So ya, itu aja Dari kita. squishy tag kita. So ya, don't forget to subscribe, Like, comment, and share. and Bye. share. Bye.